Siapa yang pintar? Tanda. Siapa yang cantik? Tanda. Siapa yang soleha? Tanda. Siapa yang nut? Siapa yang belum ditanya udah jawab tanda. Siapa yang akan? Nah. Siapa yang apa lagi ya? Siapa yang jagoan? Siapa yang jagoan? Siapa yang giginya 4? Siapa yang giginya 4? Jangan pakai begitu, apaan sih?